Hola amigos, ¿cómo están? ¿Listos para una aventura mapudungunística? Porque hoy vamos a conocer palabras que usas a diario y que vienen del mapudungún. Sí, como lo oyes, el idioma del pueblo mapuche se nos coló en el español de Chile sin darnos cuenta. Es como magia ancestral. ¿Te imaginas hablando palabras mapuches sin saberlo? Prepárate para alucinar, porque te prometo que te vas a sorprender. ¿Has escuchado eso de atrincar a alguien? Ya sabes, cuando alguien anda portándose mal y se te está subiendo por el chorro, es necesario pararle la mano. Ahí es cuando lo atrincas. Y aunque parezca increíble, esta palabra viene del mapudungún trincú, que significa dar empellones. Es como si le hicieras una encerrona con el caballo en el rodeo a esa persona. Increíble, ¿no? ¡Ay, el cagüín! Pucha que somos cagüineros los chilenos. Porque seamos sinceros, ¿a quién no le gusta un chismecito sabroso de vez en cuando? Pero lo que no sabías es que cagüín viene del mapudungún cagüín, que originalmente se usaba para reuniones importantes. Imagínate, lo que antes era una junta seria, ahora es sinónimo de chisme sabrosón. ¿Cómo han cambiado los tiempos? ¿Has tirado lejos alguna vez el coyocho de una manzana? Ese corazón duro que queda cuando ya te la mandaste toda. Pues déjame decirte que esta palabra también es un regalo del mapudungún. Y lo más divertido es que su significado original es un misterio. Sí, un misterio. Tal vez, simplemente, siempre se llamó coyocho en mapudungún. Pero eso le da un toque aún más intrigante, ¿verdad? Capítulo 4. Uy, la funa. Esa palabra que se ha puesto de moda últimamente, y que a más de uno le ha dado escalofríos. Pues déjame decirte que funar también viene del mapudungún funa, que significa pudrirse. Y es que cuando a alguien lo funan, su reputación se pudre en cuestión de minutos. Así que ya sabes, piénsalo 2 veces antes de portarte mal. Capítulo 5. Mollera, tu cabecita mapuche. ¿Te has dado un golpe, te sientes mal y te duele la mollera? ¡Auch! Eso duele. Pero bueno, al menos ahora sabes que tu dolor de cabeza tiene un toque mapuche. Y es que mollera viene de muyo, que en mapudungún significa sesos. Así que ya sabes, cuando te duela la cabeza, recuerda que por dentro, tu muyo tal vez está protestando. ¡Cuídalo! Capítulo 6. Pichintún. Pequeñito y poquitito. Solo queda un pichintún. ¿Te suena familiar? Esta palabra tan tierna y chiquitita también viene del mapudungún pichín, que significa poca cantidad. Es increíble cómo una palabra tan familiar puede expresar tan bien la idea de poquitito. Así que la próxima vez que pidas un poquito de algo, recuerda que estás usando una palabra con mucha historia. Capítulo 7. Puchacay, por la culpa de los espinos. ¿No te salen las cosas? ¿Se te quemó el almuerzo? Puchacay. Esta expresión tan nuestra también tiene raíces mapuches. Cuando se te cae algo entre medio de un montón de espinos, ¿cómo lo sacas? A eso se refiere la expresión que literalmente se traduce por entre los espinos. Así que ya sabes, cuando la mala suerte te persiga, échale la culpa a los espinos. Y eso es todo, amigos. ¿Cuántos de ustedes ya usaban estas palabras sin saber su origen mapuche? Apuesto a que más de uno. Lo importante es que ahora las conoces y puedes impresionar a tus amigos con tu sabiduría ancestral. Y recuerda, el mapudungún es un idioma vivo y vibrante, así que atrévete a aprender más. Recapitulando, atrincar es corregir, cagüín es chisme, funar es denunciar. ¿Cuál usas más? ¿Te acordarás de pichintún o puchacay mañana?